mwetu ndeakamachuluka chinyamata opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo nsukulu za matekiniko. Ife chimwemwe pa nkhope chimangoti waliwali, milomo yathu ili mwetu, masaya mwathu madimpozi mbwe. Akamachuluka atsikana opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo mukachenjede wa ntchito zamanja, timadziwa dziko lonse latukuka, kuyang'ana kumwamba dzuwa latuluka, ndima wathawa chuchu akambidwe nzachikale zomatana okhoza kwambiri asapite mmatekiniko. Maphunziro ake ngotsika mphamvu zinasinthatu zinthu makono pano mmatekiniko ndegwero la makwacha kumaliza sukulu osadalira ntchito yokha kuyamba mabizinesi bobo kuti utha kuyamba bizinesi kapena kulembedwa ntchito ndisankha wekha wawa. Nde akamachuluka chinyamata opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo nsukulu za matekiniko. Ife chimwemwe pa nkhope chimangoti waliwali, milomo yathu ili mwetu, masaya mwathu madimpozi mbwe. Akamachuluka atsikana opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo mukachenjede wa ntchito zamanja, timadziwa dziko lonse latukuka, aphwanga atu kumatekiniko kumene anthu amaphunzira bricklaying, kumaliza ufiti wonse okhudzana ndi mamangidwe a nyumba nkukolola makwacha pomanga nyumba zaluso, kuti kumene konso kumene amaphunzira electrical wiring, kupyeda ukadaulo wonse wazolowesa magetsi nyumba, kukhala chiphona chopanga ndrama posewera ndi nyesi za magetsi, ndekuli community development, plumbing, motor vehicle mechanics, administrative studies, tailoring and designing, carpentry ndi zina zambiri. Nde akamachuluka chinyamata opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo nsukulu za matekiniko. Ife chimwemwe pa nkhope chimangoti waliwali, milomo yathu ili mwetu, masaya mwathu madimpozi mbwe. Akamachuluka atsikana opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo mukachenjede wa ntchito zamanja, timadziwa dziko lonse latukuka, kulibetu zoti izi nzanyamata izi nzatsikana, nzachimizi zimenezo. Atsikana ayime nakaphunzire motor vehicle mechanics, kulowa pansi pa chiphapha kutulutsa galimoto ya moyo. Asasinza atsikana ayime kumasula mathanki, mafriji, mapaipi wonse wovuta nkuwakonza. Akayimenso otu iwowa pa mapolo ataphunzira mokwanira nkukonza za magetsi, ntchito nzosayamba makampani ambirimbiri, komanso otu pawekha utha kutsekula bizinesi nkumalemera. Nde akamachuluka chinyamata opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo nsukulu za matekiniko. Ife chimwemwe pa nkhope chimangoti waliwali, milomo yathu ili mwetu, masaya mwathu madimpozi mbwe. Akamachuluka atsikana opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo mukachenjede wa ntchito zamanja, timadziwa dziko lonse latukuka. Ine ndikukapitiriza maphunziro anga mu bricklaying. Ife milomo izingoti mwetu. Iyayi mwana wanga kumati tourism ndi hospitality management, milomo yathu izingoti mwetu. Aneba kumati refrigeration and air conditioning, masaya athu azingoti mwetu, chifukwa akamachuluka chinyamata opanga chisankho chopitiriza maphunziro awo mukachenjede wa ntchito zamanja, timadziwa dziko lonse latukuka.